hace que tú parezcas una superestrella. Bueno, ¿qué aprenderemos primero? ¿Acordes? ¿Digitación? ¿Quizás Eso es rasguear? aburrido. En serio, para ser honesto, es aburrido. Te lo enseñaré durante la clase. Es necesario, pero aburrido. Mejor empezaremos con composición. ¿Tú alguna vez has compuesto alguna pieza? Yo creí que tu Sí, lugar estaba supongo. en Tengo una canción que habla sobre la basura. ¿La puedes tocar? Solo trato de entender por qué Claro, no lo puedo intentar. despreciar a- ¿Mi pueblo? ¿Dónde yo? Bueno, sí. Atrapado en la basura y ni siquiera puedo escapar. Oye, espera, detente. Es buena, pero detente por ahora. No todo nos sirve. Digamos que no es del género rock and roll, ¿me explico? No mucho. Debes componer algo que pueda resonar en las masas. Algo que pueda hacer sentir bien a todos. Sí, por eso, busca en tu interior. ¿De qué lugar vienes, compa? Mi pueblo se llama Montaña Nevada. ¿Cómo te hace sentir eso? Ah, no sé cómo decirlo. ¿Asqueado? No, ¿Atrapado? no, la verdad. ¿Molesto? ¿Amargado? Ah, Quizás moralista. No, para nada. ¿Campesino? No, Antifelino. lo tengo. Si te sueltas cantando, voy a empezar a Glorioso. gritar. ¿Glorioso? ¿Y ahora? Sí, No hay ninguna eso entrada. servirá. Sí, porque solo aparece después de un sacrificio humano. ¡Existe! ¡Uy, qué seria! Rock and roll, compa. No puedo creer que hice eso. Sí, estuviste en llamas. Increíble, estuviste totalmente en llamas. Te conectaste con tu interior, ¿lo sentiste? Sí, claro que lo Sí, sentí. lo sentí. Fue tanto que volaste en mi estudio. Volaste en mi estudio. No tiene importancia. No importa en lo absoluto. No hay de qué preocuparse, ¿bien? La canción está lista.